Сывлӑх сунатӑп, эфирта тӗплӗ калаҫу. Паян пирӗн студи хӑни республикӑн электронлӑ тата кинодокументаци патшалӑх архивӗн директорӗ Николай Медведев. Сывлӑх сунатӑп сире те, Николай Ильич. Сире те сывлӑх сунатӑп. Шӑп паянхи кун 65 ҫул каялла фильмсене чӑвашла куҫарма тытӑннӑ. Ҫак ӗҫе кам пуҫарнӑ тата вӗсемпе паян куракансем паллашма пултараҫҫӗ-и? Чӑн малтанхи чӑваш кинисем тесем 20 ҫулсенчех пуҫланса кайнӑ. Максим Кошкин ӳкернӗ киносем. Шелӗсем нумайӑшӗ сыхланса кайман. Чӑвашла куҫарас сивӗ мӗнле пуҫланса кайнӑ ӗнтӗ вӑл? Вӑл ун чухне пирӗн киностудисем нумай пулнӑ. Куйбышевра та пулнӑ. Вот, Хусанра киностудийӗн. Ытларах пирӗн чӑваш чӑвашла вот, Мосфильмра ӳкернӗ тата ытти даже Индинче ӳкернӗ киносене те ӑна Хусанта, Хусанти киностудинче куҫарнӑ. Ытларах ҫак ӗҫ вӑл вӑйлӑ пулнӑ, ҫак дубль куҫарассинче, дубль, дублировани 70-мӗш ҫулсенче. Хальхи вӑхӑтра вот пирӗн фондра 123 художествӑллӑ картина чӑвашла куҫарни. 76 документальный кино. Ҫавӑнпа та унта тӗрлӗрен пур. Ну, калас вот тӗслӗхрен мӗнле киносем. Вот «Москва слезам не верит» чӑвашла куҫарнӑ пур пирӗн. «Любовь и голуби», «Тишина» тата ытти, ытти паллӑ ҫавӑн пек киносем нумай. Лайӑх киносем куҫарнӑ. Вӗсемпе вара пурин те паллашма май пур-и? Пурин те пур. Пирӗн патӑрта икӗ кинозал. Эпир, сӑмахран, сире те телевидение пама тӑрӑшатпӑр ҫав киносене. Ҫавӑнпа та кунта халь пирӗн ҫав киносене, ҫав картинӑсене мӗнле те пулсан хамӑр халӑх патне ҫитерме тӑрӑшмалла. Мӗншӗн тесен вӗсем ӗлӗкхи совет самани вӑхӑтӗнче ӳкернӗ пулсассӑн та вӗсем халь те питӗ халӑха килӗшеҫҫӗ. Ну, халь калас пулать ӗнтӗ, пирӗн хамӑр республикӑра та кино ӳкерекенсем чӑвашла нумайланса пыраҫҫӗ. Вот, кӑҫал ак пирӗн Чӑваш Республикинчен те кинематографин пӗрлешӗвне туса хума тӑрӑшрӑмӑр. Пулчӗ ӗнтӗ вӑл. Ӑна ӗнтӗ мӗн тӗллевпе йӗркелерӗр? Хальхи самантра ун ҫак юстици министерствинчен те тапхӑр пырать ӑна кӑларасси пирки. Кун мӗнле ӗнтӗ? Тӗп тӗллевӗ вӑл каларӑм те, пирӗн республика ӳкеренсем пур. Вӗсен пӗрлештермелле творчество енчен. Хӑйсемех вӗсем пӗрлешнӗшӗн тесен никам та хушман. Ҫавӑнпа та нумай киносем ӳкереҫҫӗ вӗсем. Ҫав вӑхӑтрах пӗрлешӳ укҫан пек туни вӑл мӗне пӗлтерет? Чылай ыйтӑва татса пама пултараҫҫӗ. Пӗрле творчество ыйтусем татса параҫҫӗ. Пӗрне-пӗри курса творчество ҫитӗнӳсене малалла ҫӗнетсе пыма пултараҫҫӗ. Пӗр-пӗрин опычӗпе паллашаҫҫӗ. Опычӗпе паллашса. Ҫавӑнпа та ман шутпа ӗнтӗ Питӗ ырӑ пулӑм. Ырӑ, ырӑ, ырӑ ӗҫ пулмалла тесе шутлатӑп ӗнтӗ. Ҫак кӑҫалах сӑмахран пирӗн кинофестиваль пулать. Шупашкарти кинофестивалӗнче яланхи пекех. Халиччен эпир унта чӑваш фильмсене курманччӗ-ха. Вот кӑҫал пирӗн пирӗн кинозалра вӑл пулать вӑл. Ҫак пӗчӗк халӑхсен ытти халӑхсем хутшӑнаҫҫӗ унта Якутинчен, Башкиринчен. Ҫавсемпе пӗрле пирӗн хамӑр вырӑнти мӗнсем кинодеятельсем ӳкернӗ картинӑсем те пулаҫҫӗ. Чӑвашсем ҫакна ӗнтӗ питӗ нумай кӗтрӗҫ, яланах ыйтатчӗҫ, интересленетчӗҫ. Хӑҫан курӑпӑр-ха чӑваш фильмне хамӑр кинофестивальте тесе. Вот кӑҫал, Тинех ӗнтӗ ҫак ҫитрӗ ӗнтӗ вӑл. Кӑҫал ҫавна тума пултаратпӑр тесе шутлатпӑр ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та ӑна программӑна та кинофестиваль программине кӗртетпӗр ӗнтӗ. Кӗртет пирӗн унпа ӗҫле ятарласа ӗҫлет пирӗн дирекци, мӗнле каламалла, программ ҫак ӗҫсем ӗҫлекенни. Вара мӗн каласшӑн ӗнтӗ? Унта кӑҫал ӗнтӗ тӑватӑ художествӑллӑ фильмӗ пӗр суйласа хӑйсемех ӗнтӗ режиссерсем сӗнчӗҫ. Кам унта? Вячеслав Оринов тата Владимир Корсаков хӑйсен вот Юхха фильмпе Вячеслав Оринов «Ман та телейлӗ пулас килет» фильмне кӑтартасшӑн. Ҫав вӑхӑтрах Степанов Пӑртта, Чупкӑн, Тата вот ытти вот пирӗн Шупашкар ҫыннех вӑл Юра Степанов. Вӑл юлашки вӑхӑтра Белоруссинче нумай хутшӑнать, ӳкерет вӑл. Вӑл та хӑйӗн фильмне кӑтартап тенӗ те пек. Халӗ Чӑваш Енре темиҫе киностуди те пур. Хӑшӗсене уйрӑммӑн палӑртма пултаратӑр? Вот ҫакна мӗн каласшӑн ӗнтӗ. Палӑртма кунта ӑна йывӑртарах. ман енчен. Ҫак фестивале курнӑ хыҫҫӑн ҫак пӑхма пултаратпӑр, мӗнле студи лайӑх ӗҫлет, мӗнле режиссер хӑйӗн талантне мӗнле кӑтартса парать. Чӑваш кино аталанӑвӗн фондне йӗркелесе ярас пирки нумай калаҫаҫҫӗ. Мӗн тума кирлӗ вӑл? Фонд ӗнтӗ вӑл кино ӳкерме кирлӗ. Вот. Ну, чӑнласах та кино ӳкерме вӑл пысӑк укҫа кирлӗ. Тӑкакӗсем нумай ун. Ну, халь цифра аппаратне куҫнӑ хыҫҫӑн ҫӑмӑлтарах пуль. Анчах та пленкӑпа ӳкерес пулсан тата хаклӑрах ларать вӑл. Но кунтан те ҫак пек ҫак союза туни, пӗрлешӳпе туни ҫавӑнтан та лайӑх ӗнтӗ вӑл. Сӑмахран, пирӗн яланах патшалӑх шайӗнче вот культура министерстви тӗрлӗрен гаранти билет тӑрать ҫапать-ха. Вот, тен, сӑмахран, ҫав пек шухӑшсем тухса ҫав укҫасене ҫӗнсе илме тӑрӑшмалла, ҫав патшалӑх ӗнтӗ тен вӑл вара хӑйне кура заказ пек пулать ӗнтӗ вӑл. Унта вара фондан унта, сӑмахран, чӑнлас малаш ӗҫлесе кайсан ҫак союз пирӗн пӗрлешӳ, тен, унта спонсорсем те пуҫтарӑнса ҫавӑн пек пыма пултарӗҫ. Кино курма юратакансем тенӗ. Унтан вара тепӗр япала пур. Кинисем питех ӑнӑҫлӑ пулсассӑн вӗсен хӑйсен мӗнле каламалла ӗнтӗ услами пулсассӑн ӑна та ҫавӑн пек кӑштах пӗр-пӗр пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн пуҫтарса процентсем хушса ҫавӑн пек тума пулать ӗнтӗ ӑна. Вот хальлӗхе ӗнтӗ тӳррӗн калама пултараймастӑн мӗнле. Ӑна ӗнтӗ вот союзра пӗр калаҫ, кун пек калаҫса кайман. Мӗн тесен кино ӳкерме пысӑк укҫа кирлӗ фонд тӑвас вӑл пуласлӑх пулнӑ. Малашне хӑй кӑтартса параҫҫӗ пурнӑҫ ҫавӑн пек. Тен ӗнтӗ пысӑк пахалӑхлӑ фильмсем ӳкерсен вӗсем тӗнче шайне те тухма пултарӗҫ. Тӗнче шайне тухма ӗнтӗ вӑл ҫӑмӑлах мар, ӑна хӑварах пӗлетӗр. Малтан, сӑмахран, Раҫҫей шайӗнче кӑтартас тесен те ун прокатный удостоверенисем тумалла, ӑна Мускавран илес пулать, ҫавӑнпа та вӑл ун хӑйӗн мӗнле хӑйӗн йӗркисем пур. Вот, ҫавӑнпа та анчах та ӳкермелле ӳкермелле. Вот Раҫҫей шайӗнче, сӑмахран, ҫулталӑкра ҫӗр ҫараллӑ кино ӳкернӗ, ӳкерес пулсассӑн. Вӗсем пурте шедеврсем мар вӗсем, вӗсем пурте мерчен мар, вӗсем те виҫ-тӑват кино лайӑххи пулчӗ тӗк, вӑл та лайӑх. Сирӗн ӗнтӗ нумаях пулмасть пултарулӑх проектне хута ятӑр. Халь ӗнтӗ тӗрлӗ районта сюжетсем ӳкеретӗр. Вӗсемпе куракансем хӑҫан паллашма пултарӗҫ? Ку пирӗн акҫан пек проект ӗнтӗ вӑл. Тепӗр ҫитес ҫул пирӗн паллӑ Ҫӗнтерӳ кунӗ 70 ҫул ӗнтӗ тултарать пысӑк уяв. Ҫавӑнпа та Ҫав юбилей тӗлне ӗнтӗ юбилей тӗлне ӗнтӗ, сӑмахран, ветерансем пирӗн сахаллансах пыраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та эпир кашни района ҫитсе ӑҫта ветерансем пур, ӑҫта хӑйсем калаҫма пултараҫҫӗ, хӑйсен аса илӳсене кӑтартса пама пултараҫҫӗ, ҫавсене тӗл пулса ҫавсене ӳкерсе пырасшӑн ӗнтӗ. Халӗ пӗр ку вӑхӑтра пултӑмӑр хӑш-пӗр районсенче, тата каймаллисем пур-ха ӗнтӗ. Ну, калас пулать, нумай пулмасть эпир Кукеҫре, Бичурин музейӗнче Шупашкар район ветерансемпе ӳкернӗ сюжета ҫавна пӗрремӗш пайне куртӑмӑр. Ҫавӑнпа та мӗн каласшӑн, халӑха килӗшрӗ, куракансен ачисем те пулчӗҫ, ку евӗр малашне тӑсса пырасшӑн. Мӗншӗн вӑл ӗмӗрлӗхе тӑрса юлать пирӗн архивра, ветерансен, мӗнле каламалла, вӗсен халь те пирӗн пата килеҫҫӗ, пӑхаҫҫӗ, ытаҫҫӗ. Вот вӑтӑрмӗш ҫулсенче, ҫав вӑхӑтра хӗрӗхмӗш ҫулсенче пирӗн вот аттене ҫавна ҫавӑн пек пирӗн колхоза ӳкернӗ, ун пек, кун пек. Вот пирӗн ӗҫченсене ҫавна курма пулать теҫҫӗ. Но чӑнах та эпир шыратпӑр та, анчах та тупаймастпӑр. Вӗсем таҫта ӗнтӗ, те ҫухалнӑсем, те ытти архивсенче выртаҫҫӗ. Ну, эпир хамӑр мӗн вӑй ҫитнӗ ҫавсене пуҫтарма тӑрӑшатпӑр. Нумай пулмасть кӑна эпир Мускавран, Красногорскинчи архивран вот ҫав вӑтӑрмӗш хӗрӗхмӗш ӳкернӗ сюжетсене хамӑр пата куҫартӑмӑр. Сирӗн малашнехи тӗллевсем мӗнлерех? Малашнехи тӗллев ӗнтӗ пӗр тӗллев те ҫак пирӗн архивра, фондра тӑнӑ тӑракан, сыхланса тӑракан ҫак документсене, фильмсене мӗнле пулсан халӑх патне ҫитермелле. Вот эпир телевидени урлӑ ҫитерме тӑрӑшатпӑр, сирӗн урлӑ, сирӗнпе те эп сӑмахран пирӗн килӗшӳ пур, вот пирӗн патри вот каларӑм чӑвашла кинокартинӑсене сирӗн урлӑ кӑтартма тӑрӑшатпӑр. Ҫавӑнпа та хамӑр пата пирӗн яланах тӗл пулусем. Вот паянхи кун та пирӗн вот халь Ҫӗнтерӳ кунӗ ячӗпе пырать ӗнтӗ. Мӗн ҫавӑн пек проект те пӗр ӗнтӗ. Пирӗн пата та яланах ачапчасем, шкул ачисем, студентсем, вӗсем пурте ҫак патриотла туйӑмпа ӗнтӗ ҫак вӑрҫӑ ҫинчен ӳкернӗ киносене халь кураҫҫӗ. Ҫавӑн пек. Ҫавӑнпа та хамӑр патри ытларах эпир ҫамрӑксемпе ҫем тӑрӑшатпӑр. Мӗнле пулсассӑн та ҫак пирӗн паха, пуян материала пирӗн ҫамрӑксем ӗҫлесе вӗсене тӗрлӗ мӗнле тӗрӗс ҫулпа мӗнле каламалла, ямалла ҫав шухӑшпа ӗҫлетпӗр эпир. Тавах, Николай Ильич, пирӗн калаҫӑва хутшӑннӑшӑн. Сире тав, пире чӗннӗшӗн ҫав пек. Эпӗ вара сирӗнпе сыв пулашатӑп, чипер юлӑр, тепре тӗл пуличчен.